Aheggi meqqren d win d-yettilin sɣur Ǧaɛfer Ayt Mengellat akked imẓawanen-ines yal ma iɛeggen kra n tmeɣra, imi acḥal n wussan ḥaca netta ixeddem tidwilin uheggi d imẓawanen-agi s wayen ay yeǧǧen tameɣra-s ad ticbiḥ. Les grades, uqbel ar kul, deg uxxam i ttrépétiɣ, ttheggiɣ yakk les chansons ad cnuɣ ar kul. Ensuite, il y a des musiciens, ad sen-xedmeɣ des CD. Mkul yiwen ad s-fkeɣ un CD bac ad irépéti les chansons à l'avance. Ensuite, nxeddem des jours de répétition dans un studio de répétition. Akkagi, axaṭer ur tezmireḍ ara ad taliḍ sur scène bla ma trépétiḍ. C'est important. Voilà comment ça se passe à peu près. Nekkini, les musiciens-agi, ma yella tṛumarkiḍ, c'est, avant d'être des musiciens, c'est des amis. C'est des amis, nettemsefham, je suis ouvert à toute proposition. Wayagi, c'est un travail d'équipe. C'est un travail d'équipe, u akkagi neḥfeḍ. Lḥaǧa ur tessineḍ ara, ad k-tt-id-imel wayeḍ, neɣ ad s-temleḍ keččini, ainsi de suite. C'est la moindre des choses. Nekkini nniɣ-ak deg wannect-agi, axaṭer bnadem yettimɣur u mazal iḥeffeḍ. Iḥeffeḍ, nekk ar tura ḥeffḍeɣ, u ma kemmleɣ deg wannect-agi, ɣas ad uɣaleɣ d amɣar, toujours ad ḥeffḍeɣ. Xas ma yella lawan uheggi, Ǧaɛfer Ayt Mengellat yettaf-d kra iɛewwiqen di lmizan gar-as d imẓawanen, lameɛna yettruḥu-yasen kan s leɛqel, alamma yessaweḍ ar wayen yebɣa s lmizan ilaqen gar-as d imeddukal-is i uheggi ilaqen i tmeɣra. Un, deux, trois, six. Akka i k-nniɣ, les musiciens-agi uɣen tannumi xeddmen yid-i, u nniɣ-ak, surtout, surtout, c'est des amis irkul. C'est des amis. Ɣas tikwal ad nervi, mačči ad nervi, mais ssnen-iyi amek i giɣ. Ma nali sur scène, ma yili lɣaci, nruḥ-d ad nessefreḥ lɣaci. Bac ad tessefreḥ lɣaci, ad tessefreḥeḍ s la musique, et cetera. Ur ilaq ara s zzɛaf ad txedmeḍ, neɣ ilaq ad txedmeḍ s teḍsa, s unecraḥ. Ula d imẓawanen, nutni fehmen akken ilaq d acu i ibeqqu Ǧaɛfer di tmeɣriwin-ines. Ṣṣenf n ccna n Ǧaɛfer Ayt Mengellat d ayen i ten-ittaǧǧan xeddmen lmeǧhud-nsen akken ad s-d-ssufɣen tameɣra ilaqen, f amsefhamen u s aferḥen. Il y a des styles qui sont différents, c'est-à-dire les chanteurs nniḍen, style weḥd-s, Ǧaɛfer style weḥd-s, mais Ǧaɛfer, c'est-à-dire, il est à part par rapport à lxedma, il est ponctuel, et il est très sévère. C'est un hyper professionnel, iḥemmel lxedma-ines. La ponctualité, yefka-yas lqima i win akken iḥemmel. Voilà. Ula d tɣawsiwin yettamal-iyi-t-id, puisque netta déjà ixeddem cwiya la batterie, ula d leḥwayeǧ yettamal-iyi-t-id. Donc, le courant passe très bien. Toute la journée, on a fait des répétitions, des mises au point. Daɣen ṣṣbeḥ-agi nerna kra. J'espère que on va appliquer au moins 80%, parce que là, xaṭer style n Ǧaɛfer, il nécessite plusieurs répétitions. On va penser de faire des répétitions plus, bac akken on va, c'est-à-dire on va donner un fruit au travail n Ǧaɛfer, parce que netta iḥemmel ccɣel, iḥemmel ayen ixeddem. Donc, nekkni en tant que musicien, on doit respecter ayen yebɣa, ad nessaweḍ lmerɣub-is, ncallah. Ǧaɛfer Ayt Mengellat ifuk aheggi i tmeɣra-s. Kra n tsaɛtin kan uqbel beddu n tmeɣra, yettɛassa ṣṣut d lmizan n wallalen n lmusiqa, neɣ ayen mi qqaren la balance. La balance, comme tella la sono, ilaq chaque instrument, ilaq ad t-irégli le technicien, u chaque musicien ad yessaweḍ ṣṣut-is di le retour-ines, u ad tbalansiḍ ṣṣut ɣer la salle. Bac xaṭer lɣaci ur ẓrin ara tella la balance. La balance-agi zemreɣ ad ak-iniɣ, c'est le premier gala uqbel, ilaq ad yili lmizan, twalaḍ acḥal i neṭṭef di la balance. Presque 2 heures et demie, presque 3 heures akk. D la balance-nni, zemreɣ ad ak-iniɣ un spectacle, c'est 50% de la balance. C'est le son, ma yella ṣṣut, les musiciens ad ilin à l'aise, les chanteurs ad ilin à l'aise, u lɣaci ad ferḥen. Ula d win yellan ar useqɛed n ṣṣut, ama n Ǧaɛfer neɣ n wallalen n lmusiqa i ssexdamen imẓawanen, yesɛa lxedma-s d tmuɣli-s di lxedma n Ǧaɛfer d imẓawanen-ines. La différence yellan gar l'arrangement gar les chanteurs, les musiciens. Les musiciens i yesɛa, par exemple, Ǧaɛfer, c'est des musiciens professionnels. Sɛan l'expérience, sɛan tameẓẓuɣt, sellen mliḥ, sɛan aṭas n leḥwayeǧ. Ça veut dire, zemreɣ ad d-iniɣ, en général, sɛan l'expérience tameqqrant, i teshel lxedma akked-sen. Ttemsaɛad mliḥ mliḥ, en même temps, nemyussan wway-gar-aneɣ, ça fait ddeqs-ayagi. Kra n dqayeq kan i d-yeggran i beddu n tmeɣra, Ǧaɛfer yeḥwaǧ amacemma n rraḥa, ad iheggi iman-is i tmeɣra d wamek ay yekcem ar la scène, akken ad iqabel wid i iḥemmel d wid t-iḥemmlen, abeɛda imi ula d leḥya tettban-d ɣef wudem-is. Banjo, flûte, Zidane, machin, et cetera, et cetera. Uqbel ad aliɣ sur scène, lhant au moins akka 10 dqayeq, 10 minutes de concentration. Ur ilaq ara wa yilin, nekk ḥemmleɣ ara wa yilin, mačči ḥemmleɣ ara wa yilin yid-i, mais ilaq vraiment la concentration bac ad xedmeɣ déjà ma kecmeɣ sur scène, d acu ara iniɣ i lɣaci, ainsi de suite, acu-agi c'est important. Yecbi Rebbi yakk, acu-agi, yakk les chanteurs dagi xeddmen. Kina ṣṣeḥ, juste avant ad tkecmeḍ sur scène, lukan ad teẓreḍ, ad k-d-iniɣ amek i iḥebbek wul-iw, ur tettamneḍ ara. Mais juste akken ad tkecmeḍ sur scène, lɣaci k-id-qablen akken ilaq, dinna, après, ccɣel ad tḥulfuḍ iman-ik, ccɣel d la famille i d-yusan, tameɣra, akkagi, wway-gar-aneɣ. Surtout, nniɣ-ak les 2 premières minutes-nni uqbel ad tkecmeḍ, uqbel ma tkecmeḍ, dinna yettwar lḥal mliḥ, mliḥ. Mais après, surtout lɣaci ma d-ruḥen, généralement lɣaci acuɣer ad d-iruḥ, axaṭer iḥemmel-ik, f annect-nni. Mais le trac-agi ur yettdum ara. Ur yettdum ara, yettili dima, mais juste après yettruḥu. Tura d beddu n tmeɣra. Ǧaɛfer Ayt Mengellat, udem ar wudem, d wid i iḥemmel d wid t-iḥemmlen. Tizlit tamezwarut, Yuli wass, imi tettusemma d tizlit tamezwarut di l'album amezwaru n Ǧaɛfer Ayt Mengellat. Taɣect tamezwarut i ḥemmleɣ ad bduɣ yes, Yuli wass. Dɣa d nettat i d tamezwarut arkul di le premier album-inu i sɛiɣ. Yes dima i ttzeggwireɣ, ḥemmleɣ ad zeggwireɣ. Icbi Rebbi, xaṭer wwiɣ-tt-id akken d l'habitude, dɣa teqqim akken. Imẓawanen, ula d nutni ass-agi, iɛǧeb-iten ṣṣenf n ccna n Ǧaɛfer, i yessexdamen allalen i s-ifkan ccbaḥa i tezlit taqbaylit. Am wakken i ttaɛraḍen imẓawanen-agi dima ad d-awin ajdid di tezlit n Ǧaɛfer ixalfen icennayen nniḍen. Donc, ayen i nexdem ass-agi-ni akked Ǧaɛfer, lxedma-agi twalam akkagi-ni, nsewjed-itt-id meḥsub, aṭas ayagi-ni deg wasmi i tt-id-nsewjed. Bon, xas akken ur tessuref ara tegnit i wakken ad nrépéti aṭas, xaṭer les musiciens kul yiwen meḥsub d ccɣel-is, mais quand même, le peu de répétition-agi nexdem, et puis nessen ciṭuḥ le programme-ines nexdem déjà, nessaweḍ quand même ad nexdem, il y a quand même une certaine harmonie, un travail de recherche i yettwaxedmen. Donc, d ayen yessefraḥen, Ǧaɛfer, donc, yefreḥ s lxedma i nexdem. Et nekkni semma semma nettɛaraḍ ad d-nawi ciṭuḥ ajdid, ama di les arrangements, ama di les instruments, nettawi-d akkagi des instruments, bon, l'exemple, par exemple, le bouzouki, newwi-t-id nessekcem-it, c'est-à-dire di l'orchestre, bon, ass-agi atan ulac-it sur scène. Nekk ayen i xeddmeɣ nekkini, donc c'est la flûte, donc la flûte traversière, xeddmeɣ nnay, la flûte irlandaise. Donc je suis le soliste, c'est-à-dire l'orchestre, donc yettabaɛ meḥsub ayen akken i d-xeddmeɣ, donc ttɛawanen-t-id, et puis, bon, c'est le soliste du groupe, voilà. Donc nekkni dagi, donc d taqbaylit, d tanaṣlit, en même temps c'est du moderne, donc le moderne mačči d ayen i isehlen, parce que il y a pas mal d'instruments, donc ilaq chaque instrument yesɛa amkan-is di l'orchestre, nekkni ur nleɛɛeb ara à l'unisson, donc chaque instrument yesɛa le rôle-ines, d annect-agi-ni mi ara tesleḍ, donc ayen nxeddem yeddukel irkelli, donc voilà, il y a quand même une certaine ambiance, une certaine harmonie gar-aneɣ sur scène, et puis même le public yetteddu-d yid-neɣ, yettɛici lewqat yelhan akked. Ǧaɛfer Ayt Mengellat yettfaka yal tikkelt timeɣriwin-ines s tzemmarin, tizemmarin i yettusemman ar ɣur-s d azamul n yidles amaziɣ. Azamul-agi i yebɣa Ǧaɛfer ad yeqqim ibedd si lsas. Tizemmarin, xaṭer déjà ttlaɛbeɣ yes-sen, ttqeṣṣireɣ tizemmarin. U deg-s ccɣel, bnadem yelha ad d-yawi cwiṭ n wejdid ma yexdem akkagi timeɣriwin. U daɣen tizemmarin, icba Rebbi, ulac aqbayli i ikerhen tizemmarin neɣ ikerhen iḍebbalen. Si xaṭer si nneɣ, d lfolklor-nneɣ, u d nekkni i ilaq, ccɣel timeɣriwin-nneɣ akk tura, les mariages, yelha ad ilint tzemmarin, iḍebbalen, xaṭer mun, ccɣel, lukan ur nessexdam ara des groupes iḍebbalen, et cetera, balak yiwwas, ils vont disparaître, ma yella ur ten-nessexdamen ara lɣaci. Ma yella, f wayagi, annect-agi ilaq ad, ur d-qqareɣ ara ilaq ad yuɣal, xaṭer yella. Yella, ixuṣṣ ces derniers temps ciṭuḥ, mais ces derniers, akken ttwaliɣ la d-ittuɣal. D acu kan, daɣen Ǧaɛfer, ma yella ass-agi yewweḍ ar wayen yewweḍ tura, yusa-d s wid t-iḥemmlen, i d-yettaf ar ɣur-s di tmeɣriwin-ines yal tikkelt, imi ḥemmlen-t abada imi d mmi-s unaẓur ameqqran Lewnis Ayt Mengellat. Dagi di Lezzayer, ben, souvent, d ṣṣeḥ, souvent truḥeḍ ar Ǧaɛfer, ar Lewnis, anda yellan les galas, pratiquement Lewnis, Ǧaɛfer, on les rate pas. Dagi di Alger, mačči ḥaca nekkini, aṭas n twaculin dagi di Alger. Le secret, parce que Lewnis, c'est un monsieur de la chanson kabyle. Ǧaɛfer d mmi-s. Nettruḥu-d ar Ǧaɛfer parce que nḥemmel-it. Lemmu-agi n Ǧaɛfer, nettruḥu-d ɣur-s parce que nḥemmel-it. U tin i t-iɣelben akk, nḥemmel baba-s mliḥ mliḥ. Ǧaɛfer ur t-ssineɣ ara. Je l'ai jamais entendu, mais usiɣ-d, ssneɣ baba-s aṭas, nḥemmel-it aṭas. Alors nenna-yas, puisque baba-s, c'est sûr, il va être comme son père. Et il nous a pas déçus, mais alors pas du tout. On est vraiment content d'être là. La différence yellan gar Ǧaɛfer d baba-s, Ǧaɛfer ibudd, sur le plan musical, ibudd une certaine modernité de la musique-nni. Mais sinon, il y a une grande ressemblance, les textes, les thèmes, et cetera. Usiɣ-d ar Ǧaɛfer axaṭer ḥemmleɣ ayen ixeddem. Lmusiqa, isefra, et puis même la personnalité-ines, d aqcic lɛali, vraiment c'est un exemple pour toute l'Algérie. Usiɣ-d ar Ǧaɛfer axaṭer akken ḥemmleɣ baba-s, je pense ḥemmleɣ ula d netta. Lɣenna-ines ack-itt, meɛna elle est un petit peu moderne par rapport à tin n baba-s. Et enfin, jamais wwiɣ un concert-ines, ass-agi atan usiɣ-d yiwen n weḥbib, yenna-yi-d arwaḥ, atan neddukel-d ɣer dagi. Nexdem un concert di Châlons-en-Champagne, donc walaɣ di Fransa, et comme usiɣ-d de passage des vacances, donc c'est un événement à ne pas rater. Yettɣenni différemment ɣef baba-s, yewwi-d abrid weḥd-s, lḥaǧa yelhan. Et puis, elle est encore, je vais dire, yesɛa l'avenir ar zdat. D achanteur i s-nettzuxxu, ama chanson et paroles. Donc, nesɛedday lewqat igerrzen dagi di Tizi Wezzu. Ula d Ǧaɛfer netta yettfakka timeɣriwin-ines s lferḥ, abeɛda ma yella wid t-iḥemmlen ffɣen si tmeɣra-s ferḥen u nnecraḥen. Ferḥeɣ axaṭer iruḥ yefreḥ le public. Mi t-walaɣ yefreḥ, ccɣel yeɛǧeb-as lḥal, c'est, akken qqaren, c'est ma satisfaction. Akken ruḥen ferḥen nitni, ad kecmeɣ ula nekkini s axxam, s axxam tura ferḥeɣ. Ma nuɣal-d ar umecwar n Ǧaɛfer Ayt Mengellat, ur yumin ara ad yaweḍ wass ula d netta ad yecnu, imi yella d amẓawan ar baba-s, deg i yessexdam kra n wallalen n lmusiqa. Imiren, jamais, d'ailleurs, seqsayen-iyi-d lɣaci ma yella tcennuḍ yiwwas, qqareɣ-asen c'est impossible, xaṭer nekk d la musique i ḥemmleɣ imiren, la musique kan, u tura ma ttmektiɣ ass-nni, qqaren-as, finalement, il faut jamais, jamais dire jamais. Atan tura uɣaleɣ cennuɣ, akka, c'est des, ccɣel, on peut pas prévoir l'avenir, c'est impossible. Ǧaɛfer i yuɣalen ass-agi d anaẓur yesɛan amkan-is di ccna n teqbaylit, ur d-yusi ara kan akka, imi aṭas i yelmed ar baba-s Lewnis Ayt Mengellat, i s-yefkan afud imi yewweḍ ar wakka yella tura. Zemreɣ ad k-iniɣ lukan d amikanisyan i d-izgan, neɣ d ayen nniḍen, ad iliɣ, xaṭer généralement l'aîné n warrac, toujours itabaɛ baba-s. Nekk tebɛeɣ baba, c'est mon modèle. Zemreɣ ad k-iniɣ netta i yi-yessawḍen akken wwḍeɣ tura. Xas ma yella Ǧaɛfer yufrar-d s ccna-ines, lameɛna ayagi icudd ar iẓuran i d-ijbed si baba-s, imi Lewnis Ayt Mengellat yettak-as afus n lemɛawna i Ǧaɛfer deg uheggi isefra. La poésie, effectivement. Nekkini, teẓriḍ, nekk les poèmes ur xeddmeɣ ara, je suis pas un poète. Je suis compositeur, interprète. Meɛni imeslayen i xeddmeɣ di tuɣac-inu, mačči d n'importe qui i ten-ixeddmen. Nekk, ma composiɣ une musique, ttafeɣ-d le thème i ḥlaǧeɣ nekkini, heddreɣ-t d baba, u nxeddem jmaɛ. Tikwal même akkagi une phrase, deux phrases, nekk i tent-id-ittaken bac ad ifhem d acu i d-qesdeɣ di le thème-nni, di taɣect-nni. Ixeddem-iyi imeslayen. Nekkini, c'est surtout la musique, les arrangements. Ǧaɛfer Ayt Mengellat yella daɣen wanda i d-yettawi isefra, imi tizlit-agi mi d-nesla, isefra-ines yugem-iten-id Ǧaɛfer ar unaẓur Si Muḥ di 15 iseggasen aya, u yewweḍ-d lweqt deg i tt-yecna mmi-s n Lewnis Ayt Mengellat. Ttawiɣ-d quelques textes ɣer Si Muḥ. Ɣer Si Muḥ, par exemple, la chanson Diminu i d-iffɣen di l'album-agi aneggaru, c'est un texte i d-wwiɣ sɣur-s, il y a waḥed 15 ans, 15 n ssna ayagi. Ǧǧiɣ-t, nniɣ-as yiwwas ad t-ḥliǧeɣ. U ma msefhameɣ Si Muḥ, nniɣ-as le texte-agi ur t-cennu ara, ur s-ttak ara i 15 n ssna ayagi, abrid-agi uqbel ad xedmeɣ l'album, ddmeɣ-t-id, xedmeɣ-as la musique, u cniɣ-t. Ayen ɣur yewweḍ Ǧaɛfer ass-agi, yusa-d s lemɛawna n Lewnis, ayen t-yeǧǧan yal tikkelt ma yecnu, ad d-yawi yiwet n tezlit gar tezlatin n baba-s, i yettusemman d tajmilt, imi ar ɣur-s i d-yewwi lḥirfa. Ttawiɣ-tent-id axaṭer ḥemmleɣ-tent, tuɣac n baba i d-yessekren. Ur zmireɣ ara ad xedmeɣ tameɣra bla ma cniɣ-d taɣect n baba. Xas ma yella d baba-s i s-yefkan afud i ccna deg i yettemɛawan ula deg isefra, lameɛna Ǧaɛfer yebɣa ad ixalef amacemma ccna n Lewnis, imi yebɣa ad d-yawi ṣṣenf weḥd-s, xas ulamma yesteɛref belli yuɛer ad yaweḍ ayen yexdem baba-s. Ay tura, ba, lukan ad xedmeɣ la même chose akken ixeddem baba, icba Rebbi, ça ne sert à rien. Ur zmireɣ ara ad xedmeɣ xir n baba. Nekkini, akken i k-nniɣ, j'essaie de faire mon petit chemin kan tranquillement, s leɛqel kan. Ḍemɛeɣ lɣaci ḥemmlen ayen i xeddmeɣ, u tant que ḥemmlen ayen i xeddmeɣ, ssarameɣ ad kemmleɣ ar zdat u ad xeddmeɣ ayen ilhan. Ugar yimẓawanen ixeddmen d Lewnis akked Ǧaɛfar i waṭas iseggasen aya, ad naf Saɛid Ɣezli, i iwalan di sin inaẓuren d wid ifazen, xas ma yella kra lxilaf gar ccna n Lewnis d Ǧaɛfar. Bon, ad bduɣ akked Ǧaɛfar, bon, lliɣ avec Ayt Mengellat, bon, les années 90. Après, depuis 90, asmi Ǧaɛfar, c'était musicien comme nekkini, c'est-à-dire, nexdem musicien. Depuis, asmi yuɣal Ǧaɛfar, c'était un chanteur, xedmeɣ yid-s, voilà, netta am Lewnis. Ǧaɛfar akked Lewnis, mačči kif kif, axaṭer Lewnis, c'est un truc mûr, mûr, axaṭer Lewnis ma iqeṣṣer, ilaq ad tissineḍ, ilaq ad teddiranjiḍ, meḥsub c'est les instruments, neɣ c'est la percussion, neɣ par exemple, ma iṣubb akken lmizan, ilaq ad tissineḍ amek ad yali lmizan, ilaq ma yecnu, ilaq ad tissineḍ amek ad tesneɣseḍ i lmizan-nni bac ad d-iban ṣṣut-nni-ines. Ǧaɛfar, c'est autre chose, yeɛni Ǧaɛfar, bah, yessen bien, yessen la cadence, yessen ayennat, enfin, il fait des arrangements. Ǧaɛfar, c'est, voilà, c'est autre chose. Ǧaɛfar, enfin, yewwi-d quelques des arrangements, parce que akken i yettwali, xaṭer par rapport les autres chanteurs, xaṭer Ǧaɛfar, akken iwala, il voulait faire une carrière d'un artiste. Iḥemmel travail, iḥemmel les arrangements, iḥemmel le sérieux, iḥemmel, voilà. C'est-à-dire, mačči d leɣna kan. Mačči kan leɣna, iḥemmel le sérieux, iḥemmel la ponctualité, voilà. Voilà. C'est ça qu'on a appris, c'est-à-dire on a appris ça au Lewnis, tu vois, Ǧaɛfar ikemmel-it, yeɛni, ikemmel le truc-nni n baba-s. Ǧaɛfar Ayt Mengellat i yessexdamen allalen n lmusiqa, d ayen yeǧǧan aṭas n wid t-iḥemmlen ad d-inin belli yexdem tagrawla di tezlit taqbaylit i yuɣalen d tatrart. Lameɛna Ǧaɛfar yesɛa tamuɣli nniḍen deg i yenna xeddmeɣ kan ayen ḥemmleɣ, i yefkan amahat udem nniḍen i tezlit n teqbaylit. Moderniser, bah, ma yella tmoderniser déjà, mačči nekk i d amezwaru i yemodernizin la chanson kabyle. Nekk xeddmeɣ ayen i xeddmeɣ, xeddmeɣ ɛla ḥsab tamussni-w. J'essaye, ur k-qqareɣ ara j'essaye de trouver mon style, neɣ, xeddmeɣ ayen i ttḥussuɣ, les instruments i ḥemmleɣ ttilin daxel, balak d annect-nni i d-yefkan le style-inu. Ma d ayen yeɛnan moderniser, mkul yiwen, nesɛa, Allah ibarek, aṭas les chanteurs, ula d chaque chanteur-nneɣ yesɛa le style-ines, u même temps, d ayen i d-yettaken ccɣel la richesse la chanson taqbaylit. S wakka, Ǧaɛfar Ayt Mengellat d-yewwin amecwar igerrzen di ccna-ines, wi yesduklen gar isefra d usexdem n wallalen n lmusiqa atraren, d ayen imeyyzen ccna-ines, ama ɣef Lewnis neɣ icennayen nniḍen s umata. U Ǧaɛfar i yesɛan ass-agi rebɛa les albums, iweɛɛed wid t-iḥemmlen akken ad ikemmel deg ubrid ilaqen, ad t-isferḥen wa yesferḥen wid t-iḥemmlen. أهلا ومرحبا بكم مشاهدينا الكرام، سعداء نحن بالعودة إليكم في أول عدد لهذا